Orèng binè' ngangghuy lipen, ngangghuy cella'. Adel-model mèrah pipi, biru pipi, macem-samacemma. Abeddhâ, anya'-mènnya', aom-ro'om, nèka tamaso' ibâdâ sè palèng rajâ ghânjhârânna. Tapè kor jhâ' kaloppaè tojjhuwânna masenneng sè lakè', nèka sè kaloppaè. Mon abeddhâ'ân kadhâng abeddhâ, amènnya'an amènnya', kèng tojjhuwânna sala. Ta' masenneng sè lakè', pas masenneng tatangghâ. Dhâddhi sè lebur bânnè sè lakè', tatangghâna sè lebur. Akibaddhâ rawan para selingkuh. Mon ngangghuy HP, ngastètè. Rèng lakè' neggu' HP, rèng binè' neggu' HP, ngastètè. La mon nelpon teng ngètèk budina lemari, nèka bahaya nèka. Sala ngètèk budina lemari kadhâng ghân bi-dhabi. Mon bu-ghembhuk lè-alè ta' ètemmo, jhâ' makè pon-telponan bi-dhabi. Jhâ' HP cèrattaghi ka kodhu dinna'. Ketika khalaqah berbicara perjodohan, nèka hak mutlak dari Allah. Manossa ta' bisa campur tangan. Manossa kadhâng nyarè jhudhu, èsarè kamma bhâi jhudhu nèka, masthè bhâkal abâli ka katantowan jhudhu sè ètantowaghi bân Ghustè Allah. Ya Allah Ta'ala ètantowaghi jhudhuna jhâu, sarè ka semma'an, ta' katemmo, ta'? Jhudhuna semma' èsarè ka jhâuna, ta' katemmo. Lah kan kita ini kan polana ta' tao ka pastè sè ètantowaghi Allah. Dhâddhi ya, maka dhukon ètanya'aghi, sarè ka tèmor, padahal kadhâng jhudhuna bâdâ è bârâ'. Lah, dhâddhi jhudhu nèka hak prerogatif Allah, hak mutlak dari Allah. Manossa ghun usaha, tapè katantowan akhir Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nantowaghi. Lah, dhâddhi mon la temmo katemmon bân jhudhuna, Saiful Bahri la katemmon bân Halimatus Sa'diyah, berarti la dâpa' ka jhudhu sè èrè-sarè. La ta' osa jhâng-lanjhâng komèn polè, la ta' osa nya'-bânnya' pettha, ta' osa bânnya'-bânnya' dungngèng. Ko bhâghusân sè lakè', ko raddhinan sè binè', ko orèng dimma ma' bisa katemmo, ta' osa. Mon la dâpa', berarti nèka pon pastè la dâpa', pon. Ta' osa jhâng-lanjhângè. Èngghi napa èngghi? Ha, jhudhu nèka. Tapè, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Sedangkan ja'ala ngangghuy bainakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi tarèsna lakè' binè', bâris lakè' binè', senneng lakè' binè'. Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' lingkup usaha sopajâ manossa salalu usaha, dâ' remma lakè' binè' sè pon jhudhu bisa akor, bisa rukun, bisa saling cinta, bisa saling mengasihi. Nèka lingkup usahana manossa. Mon urusan jhudhu nèka hak prerogatif Allah, tapè mon urusan tarèsna, nèka kodhu ngastètè, bân nèka sè kodhu diusahakan. Kan mangkana Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali adhâbuwâghi, orèng lakè binè kaangghuy teptep ajâgâ mawaddatan wa rahmah, èpakon salalu ajâgâ dawamul ihtimal wa dawamul ihtiyat, salalu ngastètè, salalu manahan diri, salalu sabbhâr. Usaha dâ' remma husnul mu'asyarah, sè bisa husnul mu'asyarah 'ala dawam. Artèna mu'asyarah bil ma'ruf, ta' ghun coma sakadâr lèbât sabulân, 2 bulân, sataon, 2 taon, tapè mon bisa husnul mu'asyarah otabâ mu'asyarah bil ma'ruf sajhâng-lanjhângnga, bahkan mon bisa dâri odi' sampè' matè, dâri dhunnya sampè'. Karna ta' sakabbhiyânna orèng lakè binè nèka mampu mencapai sakinah, mawaddatan warahmah 'ala dawam. Kan mangkana bânnya' orèng lakè binè nèka mon ghi' nyar-anyaran kalowar bahasa indah, tapè dhing sekian taon ajhâlân kehidupan keluarga, ternyata kata-kata indah yang diucapkan dulu sulit untuk diucapkan kembali. Èngghi napa bhunten? Torè, buktèna. Mon orèng lakè binè la senneng, la dâpa' ka sakinah. Napa sakinah nèka? Ketenangan jiwa. Ghân marè amantan, marè kabin, pas ta' kalowaran dâri romana. Dhing tanya'aghi, "Ma' ta' kalowaran, Ka'? Ma' ta' kalowaran, Lè'?" Ko' dhing kalowar pas sompek. Sè nyaman kapèkkèran ko' mon apolong lakè binè. Engko' apèsa saarè kadhâ sabulân, pèsa sabulân kadhâ sataon. Apèsa sataon kadhâ èkapatèya. Adhighâl jhâ' ro-aro nèka berarti pon dâpa' ka sakinah nèka. Nomor dua, mawaddah. Mawaddah nèka ikatan cinta. Abhâsaghi orèng mon la marè pakabin, cinta ka sè binè' bân cinta ka sè lakè' la padâ sambung, muncul dhâbu, "Sejuta bintang di langit, tapi satu yang bercahaya." Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mon kapolan lè' bintang è langngè' rè juta'an, kaèng ghun sèttong sè paddhâng ka engko'. Adhigghâl jhâ' ro-aro nèka berarti mawaddah pon dâpa' nèka. Sanèka jhughân rahmah, ikatan kasih sayang, kabellâsân. Mon sè binè' aserro ka sè lakè', "Dhu, ta' nyaman bhâdhân, sakè'," ngoca' sè lakè' ka sè binè', "Ella, Lè', mon bâ'na jhâ' sakè', dinah engko' bâsakè', engko' kèng ta' kellar nèser." Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Ajhâlânan ton-tonton lakè' binè' tagentos ka osok karna mabâ ghâllu, ngoca' sè lakè', "Dhu, sapa ra ghâbây roma rè ma' osokka mabâ ghâllu." Berarti nèka dâpa' ka rahmah pon. Berarti mantan nèka pon mencapai sakinatan wa mawaddatan wa. Tapè kadhâng sè mabetta abit nèka, sè tello' nèka malarat. Malah, ampon la tao abâ' ngobu binèna, ngobu orèng, ngobu sapèda bhâi. Oguh mon ghi' anyar ampon. Pèlek makè ngènyer ghi' kessot bhâi. Èkessot. Anapa? Polana ghi' anyar. Kawâjibhân ta' peddhâng ghi'. Èsabâ' ka dâlem romana è lowar ta' nyaman rè kabbhunan sapèda rè, pamaso' ka dâlem kamar. Orèng ta' asapo' sapèdana èsapo'è. Èngghi napa bhunten? Èngghi, padahal osom rengngè', èjâ-kajâ mèkrobhut rengngè'. Sapo'an parlona èsapo'aghi ka sapèdana. Anapa? Ghi' anyar. Dhing la serrèng ètompa' sapèda jhâlân ka dâjâ ka lao', ka bârâ' ka tèmor, kawâjibhân la molaè paddhâng, sakejjhâ' la ngobâna ban, sakejjhâ' rantai pegghâ', sakejjhâ' la busi usaha bhâi, sakejjhâ' messin matoron. Adâ' makè jhân-ojhân jhâlân ka ngèghi tanèyan ta' ètolong sapèdana. Lha, nèka napa polè ajâgâ sakinatan wa mawaddatan wa rahmah. Mon ghi' nyar-anyaran atoghu è lem compo'na, è lem romana ta' kalowar sakalè. Tanya'aghi, mon kalowar apèsa sakejjhâ', paha kadhâ sabulân, sabulân kadhâ sataon, mon sataon apèsa kadhâ kapatè. Abâ' la ollè 2 taon la bânnya' ana'na, paha toghu è rung-bârung ta' molè sakalè. Dhing tanya'aghi ma' ta' molè bân ma' parlon bârung ètoghui, ella dhing molè sompek. Nah, berarti dhing la molè sompek padahal ghi' nyar-anyaran neng bengkona dhâddhi katennangan. Dhing ajhâlân sompek, mangkèn dhing la towa, la bânnya' ana' pas tabhâlik, dhing ghibâ ajhâlân kaman-kaman tennang, dhing ghibâ molè sompek. Berarti bâdâ sè ta' bèrès nèka. Bâdâ sè konslet. Kan nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Baiti jannati." Tang roma padâ bân sowarghâ. Artèna rumah tangga sebagai pusat ketenangan. Sompek bâri' man-ka'amman ghibâ palèman ka compo', tennang. Salekko bâri' man-ka'amman ghibâ palèman ka compo', jembhâr atè. Berarti bhendher nèka. Mon tennang bâdâ è man-ka'amman dhing molè pas sompek, berarti ta' bèrès, rè, kèng. Berarti ta' bèrès. Ta' sakonè' mantan anyar sè mampu mengucapkan kata-kata indah di awal pernikahan, tapi setelah perkawinan berlangsung bertahun-tahun, kata-kata indah sulit diucapkan kembali. Namun sabbhân ghi' nyar-anyaran, sejuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Ollè 3 taon pas laèn, napa? Dunia tak sedaun kelor. Èngghi. Lho, mon ghi' nyar-anyar biyasa. Sè binè' aserro sakè', "Ella jhâ' sakè', engko' sakè'a." Sè lakè' aserro sakè', ngoca' sè binè', "Ella, Ka', mon bâ'na jhâ' sakè', Ka', dinah engko' sakè'a." Abu, ollè 3 taon, ana' la duwâ'. Sè binè' aserro, ngoca' sè lakè', "La dinah ra tompes la dinah, yâ, kowa." Nèka buktèna ajâgâ istimrar dâri sakinah, mawaddatan warahmah nèka malarat. Mangkana dhâbu Imam Ghazali, "Kodhu dawamul ihtimal wa dawamul ihtiyat," ngastètè bân tè-ngatè. Jhâ' ghun coma mampu mencapai sakinah, mawaddah bân rahmah, tapè mon bisa, sè bisa istimrar. Ngastètè. Mangkèn cè' bânnya'an sakalè kalakowan-kalakowan sè kadhâng manodai bân maretta'kan keutuhan rumah tangga nèka. Orèng binè' ngangghuy lipen, ngangghuy cella', adel-model mèra pipi, biru pipi, bân cem-samacemma. Abeddhâ' anya'-mènnya', aom-ro'om, nèka tamaso' ibâdâ sè palèng rajâ ghânjhârânna. Tapè kor jhâ' kaloppaè tojjhuwânna masenneng sè lakè', nèka sè kaloppaè. Mon abeddhâ'ân kadhâng abeddhâ', amènnya'an amènnya', kèng tojjhuwânna sala. Ta' masenneng sè lakè', pas masenneng tatangghâ. Dhâddhi sè lebur bânnè sè lakè', tatangghâna sè lebur. Akibaddhâ rawan parselingkuh. Jhâ' sala dhibi'. Orèng binè' nèka mellè beddhâ', mellè cella', mellè lipstik, mellè mènnya', makè ajuta'an kor niyaddhâ masenneng sè lakè', kassa' ghânjhârân rajâ, kassa'. Ghânjhârân, iyâ, mon neng-enneng satèya sè lakè' ngangghuy sè ceng-bâceng rowa. La sè lakè' ta' pernah èrowa, pan. Tengnga jhâlânan pas nyetel bintang film. Ta' tao jhâ' rèng palappak. Nyetel bintang film. Lu ampon mon nè'-binè' nèka, ta' onèng mon nè'-binè' bârâ', mon nè' tèmor. Rassana la ta' jhâu bhidhâ. Kor tojjhuwânna bhâghus kaangghuy masenneng ka sè lakè', mabhunga ka sè lakè', kan sè lakè' bangga, "Dhu, bhunga ko' andi' binè kantha rowa." Lha kan rèng binè' nèka pangangghuyâ rèng lakè', pangangguy nèka kan kodhu dhâddhi kabhângghâ'ân. Mon la pangangguy ta' dhâddhi kabhângghâ'ân ka sè ngangghuy, berarti bâdâ ta' bèrès angghuy nèka. Panjhennengngan ngangghuy kalambhi bâdâ mèra, bâdâ biru, bâdâ bârèkan, bâdâ sè liris, kan kodhu nombuwâghi kajembhârân ka sè ngangghuy. Mon sè angghuy la ta' majembhâr, la kadhâ lebburân ka ghuy-angghuy orèng, nèka berarti bâdâ ta' bèrès. Ma' kadhâ jembhârân dhin tatangghâ, èkowa. Ma' kadhâ binaran. Nèka ta' nèng ros-terrossaghi nèka. Ka-mangkana bu-kembuk lè'-alè' rè mon adhâ' beddhâ'â apan lipen la'-cella', ta' napa. Tapè kor masenneng sè lakè', yâ kadhâng mon ta' jhâlânan sakalè beddhâ'ân ta' lowang, yâ. Ta' lowang mon ta' jhâlânan. Lha, sè bisa marawan perselingkuhan kan nèka. Karna lakèna ta' lebur, tapè sè lebur orèng laèn, sè lebur tatangghâ. Tuh, dua. Mon ngangghuy HP, ngastètè. Rèng lakè' neggu' HP, rèng binè' neggu' HP, ngastètè. Bhunten tadâ' cegghâ'ân dâlem aghâma. Tapè mon HP aghuna ka sala, justru aghuna ka sala nèka sè kalèro. Ghulâ mangkèn andi' tatangghâ duwâ' ta' bisa èatasè ghârâ-ghârâ HP nèka. Ta' bisa èatasè, padahal ana'na bânnya' mala andi' kompoy pon. Ghârâ-ghârâ HP. Iyâ, karna ta' bisa aghuna'aghi. Kan mangkana mon neggu' HP panjhennengngan tèngghâl jhâ' nya'-bânnya' èssè'è pulsa. Anapa? Lè ta' nya'-bânnya' atha-pettha. Nah, bânnya' aca-caca. Karna orèng nèka mon urusan dhâr-bhendhâr, HP nèka ghunana sakejjhâ' bân dhâng-padhângnga. "Halo, assalamualaikum, apa? Dhâggi'ân kon soghi pangajiân." "Halo, assalamualaikum, apa? Bâdâ ghi' paya." Kan sakejjhâ', ghu. Sakejjhâ' neng rang-terrang, neng ra'-tera'an kassa'. Lha, mon nelpon tek-ngètek budina lemari, nèka bahaya nèka. Sala ngètek budina lemari, kadhâng ghân bi-tabi. Mon bu-kembuk lè-alè ta' ètemmo, jhâ' makè pon-telponan bit-abit, jhâ' HP ècèlèttaghi ka kodhungnga dinnan rè. Ngastètè. Ngastètè. Mala neng kantor Kementerian Agama Kabupaten Pamekasan, Mekkasân nèka para rabu sadhâjâ ranking 1 dhâri bânnya'an orèng atellak bân rèng acerra'i. Madhurâ nèka empa' kabupaten, bâdâ Sumenep, Mekkasân, Sampang, Bhângkalan. Ranking 1 terbanyak Pamekasan. Palèng bânnya'. Onèng panjhennengngan, dâlem sataon rèng atellak nèka sè maso' ka pengadilan agama, dâlem sataon, ta' korang dhi 1.500. Abâjâ aserro, bâreng palak-pakka polè rèya. Jadi, kèng èteliti. Èteliti, ma' bisa meningkat orèng atellak nèka napa? Ternyata macem-macem nèka, sèttong di antarana kasus-kasus perselingkuhan macem nèka. Karena ta' mampu mengendalikan mon la neggu' HP bâng-sèbâng. Kan mangkana ana' sè duwâ' mantan nèka sè ghi' anyar, Nanda Saiful Bahri bân Nanda Halimatus Sa'diyah. Tèghâl mon la dhâddhi lakè binè, ta' osa nya'-bânnya' ghut-segghut pon-telponan ka orèng laèn. Halimatus Sa'diyah jhâ' segghut pon-telponan ka rèng lakè' laèn karna pon andi' lakè. Saiful Bahri ta' osa ghut-segghut pon-telponan ka rèng binè' laèn karna pon andi' binè. Malem ghângghu kol 10 tèdung. Ghi' ta' ghellem ngèdhâ abâ' ghi' ta' katondhu ngala' Qur'an bâca. Sengka maca Qur'an, ngala' tasbih, maca shalawat, istighfar. Ta' kenceng maca shalawat, sè bâdâ lakonè. Lha èngghi, dhu alako sè dâ'-tadâ' sanèka. Èngghi. Dhâddhi kapolana nèka maso' dawamul ihtimal wa dawamul ikhtiyar. Bân husnul mu'asyarah nèka padâ dhâddhi kawâjibhân ka rèng lakè', kawâjibhân ka rèng binè'. Dhâddhi, mon orèng lakè' nèka kal-macengkal, pang-nyalèmpang dâri atoran aghâma, sala. Sè ka'dinto jhughân rèng binè' pang-nyalèmpang dâri aghâma padâ sala. Ta' polana rèng lakè', ta' polana rèng binè', padâ andi' kawâjibhân husnul mu'asyarah otabâ mu'asyarah bil ma'ruf. Dhâddhi, torè du'aaghi khusussa mantan sè duwâ', Nanda Saiful Bahri bân Nanda Halimatus Sa'diyah, mandhâr moghâ tarèka parkabinan sè ampon lastarè ètarèkaè ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dâri dhunnya kantos ka alam akhèrat. Amin, Allahumma.